Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Cześć. Zaczynamy z nową grą. Może zanim wybrzmi początkowa muzyka, to skontroluję, czy transmisja w ogóle ruszyła, bo różnie bywało. Nauczyłem się nie ufać temu systemowi. Mam wrażenie, że z obrazem coś jest nie tak. No to ciekawe. No okej, coś dziwnie było, obraz był zmrożony, więc wygląda na to, że jest ok. Będę gdzieś tu okiem rzucał, żeby sprawdzić, czy wszystko w porządku. No dobra, to chyba możemy zaczynać. Gabriel Knight, Grzechy Ojców. Pierwsza odsłona cyklu, nie jakiegoś szczególnie długiego, ale tam kilka gier było. Gra z roku 1993, a więc okropnie stara. Gra z Sierry, więc pewnie nie będzie za łatwo. Jakiś remake był, ale tutaj gram w wersję oryginalną. Chcę pooglądać piksele po prostu, taki mam kaprys, a zatem zaczynałem. Być może powinienem coś kliknąć, bo to chyba tylko taki ekran wyświetliło mi. Grę uruchamiałem tylko na moment, więc nie orientuję się, jak się w nią gra. I bet. Just a minute. It lives, I see. Do you want to speak with Lolita? I'm sorry, but Gabriel is allowed. Oh, I mean, he's out. Yeah, if he ever comes back, I'll tell him. You know, you could do better. I know I don't know you, but you could do better. Sure. Bye-bye. Good morning. The phone's been ringing off the hook all morning. Let me know when you want your messages. Yeah. Gee, you're lively. Did you have another nightmare last night? Sort of. I told you it's that voodoo book you're researching. That stuff can seriously screw up your karma. I'm sure that's it. Maybe I should write a horror novel on passive resistance instead. So don't sleep. It's your body. Anyway, your handheld tape recorder came today. Really? Great. I can't wait to see what human rights you violate with this one. I can't wait to violate them. For example, if you would just let me... And I located some local voodoo references for you. Dixieland Drugstore and the Historical Museum of Voodoo. Both are right here in French Quarter. How would I ever manage without you? You? Give me a break. The devil himself couldn't change you. Well, if the devil had great legs, perhaps, like yours.
And a riveting personality, I'm sure. Well, if you need any more research done, just ask. It's not as though we're swamped with customers. Okej. Nie zaglądałem do instrukcji, więc wprowadzenia do historii tutaj nie znam, ale wygląda na to, że Gabriel Knight jest może jakimś pisarzem, który zbiera, czy dziennikarzem, który zbiera jakieś materiały, jak widzę, na temat voodoo. Na to wygląda. Ile opcji tutaj mamy. Interfejs trochę podobny do tego, co pamiętam z King's Quest. Tutaj widzę, niektóre rzeczy są wyraźniej narysowane od innych. Interfejs jest w wyższej rozdzielczości niż namalowane otoczenie, ale też tutaj niektóre elementy otoczenia są wyraźniejsze. To chyba jakaś wskazówka, że można ich użyć. To pewnie kwestia, albo że będą animowane przynajmniej. To chyba jest kwestia tego, że to jest jakieś tam wydanie Windowsowe, bo zdaje się, że taką wersję tutaj uruchomiłem. Co my tu mamy w ogóle? No jest licznik punktów, to nie wiem, czy to są podpowiedzi, czy help po prostu. Więc możemy się dowiedzieć, okej. Inwentory jest w kopercie, rekorder. Okej. No może on jest detektywem, tylko czemu na temat voodoo zbierałby materiały? No nieistotne. Na razie, na tym etapie. Walk, look, ask, talk, pick up, open, close, operate i move jeszcze. No dobrze, trochę może przesadzili, ale niech będzie. No i controlsy oczywiście. Voices oczywiście muszą być. Detail. Chyba na maksa. Komputer uciągnie. Nie wiem, o co chodzi tutaj do końca. A ten tekst to co? Szybkość wyświetlania tekstu? Będą wyjaśnienia. Music, sound. Okej. No dobrze. Chcę mieć wszystkie animacje, stać nas na to. Niech będzie na bogato. No dobra. Mamy wersję CD-ROMową, więc na wszystko nas stać. Co tu w ogóle mamy? Między tymi się przełączamy. No to popatrzmy sobie na to i owo najpierw. Zobaczmy w ogóle, co to jakaś sekretarka nasza. Do what? Oh, nothing. Okej. Problemem jest to pewnie, że całe otoczenie jest utkane wręcz szczegółami, ale być może jakoś uda nam się rozpoznać, które z nich są istotne, a które nie. Na przykład te książki. The books on the table have been chosen for their special appeal. Recent fiction by the biggies. In other words, nothing written by Gabriel. Okej. The books Czyli jednak pisarz. St. George's books could use some serious renovation, but Gabriel likes to think that the place has character. St. George, the chandelier is original. Gabriel finds it charming. All right. He can't afford to replace it. Narrator jest kobietą, co nietypowe jest dość na gry, ale okej. The books on the desk all need repair work. Może jakaś biblioteka, w której pracuje. The ladder Albo provides antykwariat. access to the uppermost shelves of the bookcase. No dobrze, nie wiem, czy to oczywiste rzeczy musimy sprawdzać. Under the window are reference books, dictionaries, foreign language dictionaries, quotation books and others. Gabriel borrows them often when he's writing. The books on that top shelf include mysteries and other pulp novels from the 50s and 60s. Blessed caffeine.
St. George Books could use some... Today's newspaper is on the counter. To będzie na pewno ważne. Co to tam było? To jest chyba to podnoszenie rzeczy, tak? Oj, te ikony takie... No dobra, operate albo pick up. To spróbujemy. O, jaka elegancka. Times Picayune, dated June 18, 1993. The front page has an article about the voodoo murders. The article says that the victims are all identified as members of the underworld. The general public of New Orleans is in no danger. Police claim the so-called voodoo trappings found at the crime scenes are fake, a scare tactic, and that the murders are not associated with any genuine practitioners. Gabriel also scans the Aquarius horoscope for the day. Potential storms ahead. Proceed with caution and do not get involved with anything new at this time. Right. Chyba jakiś punkt zarobiliśmy na tym. Na przeczytaniu gazety. The magnifying glass is a handy item for reading old manuscripts or the fine print on Gabriel's lease. Na pewno się przyda. Tak. Przydatny, interesujący przedmiot. Mind if I borrow the magnifying glass? No, Sherlock. Just bring it back when we get the next estate shipment. No problem. A co tutaj jeszcze leży? To łatwe do przeoczenia by było. There's a pair of tweezers A, on the counter. Grace uses them for book repair work. I'm gonna take the tweezers for a bit. Good. You're beginning to look a little scruffy. Just trying to make you feel at home. o, tutaj są powiększone ikony, więc można się przyjrzeć. The tweezers from the bookshop are an old stainless steel pair that Gabriel's had forever. The magnifying glass is an expensive one with an inlaid jade handle, an heirloom from Gabriel's grandfather. Czyli to do niego należy? Co tam jeszcze mamy? Możemy sobie kubek kawy wziąć może? St. George. Nie. To chyba tylko taki rysuneczek. Co tu jeszcze może być ciekawego? Three snakes in a skull. Gabriel's father painted it. What Okay. a wacky, offbeat kind of guy Daddy was. Grace keeps her art supplies here. Dramatic, isn't it? Gabriel didn't eat for 3 weeks after splurging on that coat. He has a thing for black leather. St. George. It's an ashtray. O, Grace likes the little banker's lamp. She has the soul of an accountant. Gabriel looks at the cash register, checking for cobwebs. The desk drawers mostly stick. Cute gargoyle, eh? The book rack contains cookbooks, true crime, and puzzle books. An inspired combination. St. George. no okej, dbają, żeby tutaj otoczenie było ciekawe. Rzućmy jeszcze okiem przez okno. O, kolejny krok to pewnie porozmawianie z tą naszą The windows of St. George pracownicą. Books overlook Bourbon Street. The front door leads to Bourbon Street. The curtain doesn't provide much privacy, but Gabriel's rarely in his bedroom during shop hours anyway. No dobra. To co my tam mamy? Które to jest mówienie? Możemy pytać.
albo rozmawiać. No, świetnie. No dobra, porozmawiamy najpierw. So, what's new, Grace? Your use of mathematics, for one thing. These books are unbelievable. What can I say? I refuse to be bound by rules. The strap marks on your bedpost speak otherwise. To do niczego nie prowadziło. A Got a pytanie? minute, Grace? What's up? O, okej. Więc taki rodzaj dialogu. No okej, nie wiem jeszcze czemu niektóre są pomalowane na czerwono, czy to jakieś ważne rzeczy. Messages wydają się ważne, tak? Natomiast herself, co nas to obchodzi? What can you tell me about voodoo? I didn't know much of anything about it until you started researching it for your book. Now I know that it's active in the city. There's that shop and museum. It can clearly be dangerous in the wrong hands. You should be careful investigating it. A, przeczytane, widzę, że są odznaczane. No dobra, dobrze się zorientować w całym tutaj tle najpierw, więc i tak trzeba wszystko przeklikać, a nie wybierać sobie podświetlone. What do you know about the voodoo murders? Just what I read in the paper, same as you. What can you tell me about New Orleans? Well, I've only been here 2 months, but I love it. It's so much more alive than any place I've been. It feels like anything's possible here. No dobra, na razie nie prowadzi nas to do niczego, ale rysuje nam miejsce i całe tło tej historii, więc bez czytania instrukcji można już się domyśleć, co skłoniło go do zainteresowania się tym tematem. Może najpierw porozmawiamy o tych rzeczach naprawdę ważnych. Do you have messages for me? Dana called, and Susie left a message about a lawsuit. Awesome. Okie dokie. There's more when you want them. Do you have more messages for me? Your grandmother called. I keep meaning to get over there. What does she say? Did she sound good? She sounded great, and we had a nice little chat about you. Grace. Don't worry. I didn't go into detail about your cardinal sins. Not that anything about you could surprise her. She adores you anyway. She's my girl. But she said to remind you to stop by and go through your father's things. Okay. Dźwięk punktów wpadających i pewnie jakaś rzecz, którą trzeba będzie później zbadać. Jeszcze mamy jakieś wiadomości? Do you have more messages for me? Here's a strange one. You got a call from someone named Wolfgang Ritter. He said he was calling from Germany. He told me it was urgent, maybe you should give him a call. Call Germany, like hell. If it's really important, he'll call back. Well, fine. Let's just hope he's not with the German lottery for pitiful American authors. Do you have more messages for me? Your friend Detective Mosley called. Talkative, isn't he? Especially with you. What do you want? He left an interesting message. He told me to tell you that his mother's maiden name is Humphrey. Oh, that's Humphrey. Fascinating. And that he left some photos for you at the station, at the front desk. It's about time. Gabriel, those photos wouldn't have anything to do with the voodoo murders, would they? Now, why would you say something like that? Because I know you. You're getting privileged information, aren't you? Did you tell him you'd put him in a new voodoo book? A writer has certain obligation to his readers, you know. Gabriel, you know you'll never put him in your book. Your main character is a female orthodontist. You're gonna be reincarnated as a pit bull if you keep screwing with your karma. As long as it's a male pit bull with a really big... That's enough. Thanks. Anyway, that's all the messages. Thank God. No okej, trochę cringe'owe poczucie humoru ma Gabriel, ale badamy dalej. Co tutaj jeszcze mamy? No tak, na temat Could you do some research for me? recept. Sure. What? Aha, okej.
Nie mamy na razie pomysłu. Okay. Tell me about yourself, Grace. Yeah, right, Knight. I mean it. What do you want to know? How do you like working at St. George's Books? Well, it's not exactly a huge intellectual challenge, although the math in your record books could confuse Einstein. Still, I love old books, and it's a nice way to pay the bills while explore the city for a summer. If you ever pay me, that is. No dobra, może podrywanie i zostawimy sobie na potem, jeżeli będzie to konieczne. A na razie, skoro się wszystkiego dowiedzieliśmy, to chyba może na tym poprzestaniemy. Czy coś tutaj mamy do zdobycia właściwie? Czy możemy wyjść That spokojnie? doesn't seem to be removable. No dobra, chyba zabieramy się stąd. Popielniczki nie potrzebujemy. Czy muszę przed wyjściem płaszcz nałożyć? Zaraz It's a zobaczymy. bit warm Aha. here. Gabriel decides to wait until he leaves to Okay. put on his coat. A możemy po prostu pójść w drzwi, czy musimy je otworzyć? Zobaczmy, jak bardzo ta gra jest wymagająca pod takimi względami. No chyba musimy otworzyć te drzwi. Może zapiszę, bo tutaj obawiam się, że zaraz coś wpadnie na mnie, albo okaże się, może jest jakiś skrót do zapisu? S to pewnie zapis, tak? Save, restore. Zaraz coś dziwnego się gotowe stać. Czyli co? Pewnie musimy kliknąć drzwi. Aha. I'm going out. See ya. See ya. Aha, okej. A więc tak wygląda mapa miasta. A, to tu jesteśmy. Saint-Georges Bookshop. Okej. Dixieland Drugstore, Voodoo Museum, Katedra. To może no Polips jest, tam mamy jakiś trop. To jeszcze można sobie tutaj powiększyć. No, okej, ciekawe. Dobra, ale najpierw może przenieśmy się. O! Widzę, że tu jakieś jeszcze są animacje poważne. The official seal of the New Orleans Police Department highlights the tile floor. It's an antique umbrella stand. Nice coat rack. A swinging door connects the lobby and office area. Gabriel is standing in the lobby of his friend Mosley's precinct. It smells like a cross between a hospital and brewery. The ceiling-high windows are unchanged elements of this renovated French Quarter building. No, napracowali się przy nagrywaniu tych opisów, to czuję się zobowiązany poklikać i posłuchać ich. Gabriel is standing. Co to za grubasek? Czy to nasz przyjaciel The właśnie? desk sergeant looked like a poster boy for heart disease. 30 extra pounds between his armpits and his belt, and a complexion of consistency of grey oatmeal. In other words, a typical product of good southern cooking. A uniformed officer of the New Orleans Police Department. She's not bad. Tu jeszcze ktoś She's krąży. not bad.
There's a photocopy machine in the office area. There's a temperature gauge on the wall near Mosley's office. It's in a locked cage. They must be concerned about the budget. Gabriel can't read the bulletin board from where he's standing. No dobra, pogadajmy sobie. Z tym grubaskiem. Hey, nice precinct. Think so? That's peachy. That means more to me than you could know. O, coś tam się dzieje w czasie Hey, rzeczywistym. it's a beignet guy. Great, I'm starved. Jakieś wydarzenia zaraz będą. Okej. Opcję straciłem, on też poszedł jeść. Stay put, you. Hey, grab me 3, would ya? Sure. Nie dało się wymknąć, bo cały czas mam tutaj tą ikonę, która nie pozwala mi zadziałać. Thanks. Nie zje od razu? No dobrze. Coś tam na zewnątrz popatrzymy sobie, co to jest sam. A vignette vendor has stopped outside the police station. He must do great business here. Aha. Pewnie większość uzysku ma na tym kolesiu. No dobra. Zapytajmy go Got a może. second, officer? What can I do you for? No dobra, może nie ma potrzeby tutaj brnąć i przeklikiwać się przez każdą opcję. Postaram się jakoś bardziej naturalnie tutaj grać i wypytywać o to, co mnie interesuje. I'm here to see Detective Mosley. He's out of the crime scene. Sorry. No, przy zbliżeniu widać dobrze twarz już. No niech będzie. Where's the crime scene? Is it related to the voodoo murders? Crime scene information is police confidential. We don't need any more looky-loos than are probably already there. Zachowuję się profesjonalnie, ale warto było spróbować. Może by się wygadał. I was supposed to pick up some photos from Detective Mosley at the front desk. Is that right? And who are you? My name is Knight. Gabriel Knight. Yeah, I got something for you, all right. As soon as you're done talking, I'll give it to you. Okej. What can you tell me about New Orleans? To takie ogólne. I'll tell you, I'm glad as hell it's not Mardi Gras. If it weren't for that 1 month a year, being a cop in New Orleans would be a real pleasure. As it is, I'd rather stick behind this desk. No, zagaimy jeszcze o voodoo morderstwa. What do you know about the voodoo murders? I'm not allowed to give out information on police cases. Tak się domyślałem. No dobra. Nie będziemy już go Here's podrywać. that envelope for you, Gabriel Knight. Obejrzymy sobie kopertę. No dobra, pewnie kopertę trzeba w tym obejrzeć. Co to za ikonki właściwie? Read. Open i look. No to pewnie suwak taki. This is the last O, dobrze, dobrze, już nie gadaj. A to? Aha, no dobra. Trochę takie może za bardzo skomplikowane, ale okej. The envelope from Mosley is a plain manila one. It feels pretty light. To takie zamysły z Sierry, więc najpierw pewnie musimy otworzyć. Gabriel opens the manila envelope and finds
2 photographs. Okej. Jakieś zdjęcie żołnierza i co to? No, zobaczmy z bliska, czy to obraz, czy jakaś scena morderstwa. The photograph of Mosley was apparently taken upon his graduation from the police academy. He had hair then. Okej, czemu nam swoje zdjęcie wysłał? A tu? One of the photos from Mosley is an official voodoo murders crime scene shot. A graphic close-up of a victim. The photo of Mosley reads, "Cop nerd" to Gabriel's eyes. Zobaczymy, czy ta lupa się będzie przydawać tutaj. Gabriel can see that just fine without magnification. Gabriel can... No więc nie. Nie dostaniemy lepszego zbliżenia. No okej. Czy coś tu jeszcze możemy dostać ciekawego? Nie wiem w sumie, do czego nas niby te fotografie mają prowadzić. No ale okej, chcieliśmy, to dostaliśmy, tak? Było nam to widać do czegoś potrzebne. No dobra, na razie zostawmy tutaj ich w spokoju, nie będziemy się z nimi tutaj użerać. Jest trochę miejsc do zbadania i nie wiem, co najbardziej by mnie mogło interesować. Chyba... Dobra, zobaczymy. Poodwiedzamy sobie. Hi. Look around all you want. Okay, thanks. Gabriel cannot open or close. Oj. The historical voodoo museum is brimming with items authentic and original. Flickering candles lend an appropriately spooky atmosphere to the museum. A, tak nawiasem mówiąc, chciałem sprawdzić. O, czyli są tutaj te nasze rozmowy nagrane. Aha, okej. Czyli z Grace możemy zobaczyć na Do you przykład. have messages for me? Dana called, and Susie left a message about a lawsuit. Awesome. Okie dokie. Do you have more messages? Your grandmother. I keep meaning to get up. She sounded great, and we had a nice little chat. Great. Don't worry. She's my... But she said to remind you to stop by and go through your father's things. No właśnie, to być może powinienem tam najpierw się udać. Ale jeszcze mamy co? Chyba Here's a tylko... strange one. You got a call from someone named Wolfgang Ritter? He told... Called... Well, fine. You have more? Your friend Detective Mo... Especially with you. He left an interesting message. He told me to tell you that his mother's maiden name... Fasten. And that he left some photos for you at the station. It's about... Gabriel. Those... Now, why would you say something like that? Do you have more messages for me? Could you do some research for me? What do you know about the voodoo? Just what I... Okej. Może zrobimy właśnie tak. Najpierw tam się udamy, bo mamy jakieś tropy. I'll be gone now, thanks. So long. Zanim zaczniemy ze wszystkimi gadać. Bo nie wiem w sumie czemu miałbym tam chodzić. Chyba, że po prostu zbierać jakieś informacje. Spróbujmy babcię odwiedzić. To może tutaj dostaniemy... Gabriel, I'm so glad you stopped by. interesujące informacje. Sorry it's been a while, Grandma. Not at all. Give us a kiss. Now come and sit down. Tell me how you're doing. How you been, Gran? Just fine, dear.
I'm sorry I bothered you at work, but I was hoping you'd get a chance to go through your father's things in the attic. Don't be silly. You can call me anytime. No zobaczymy, czy jeszcze raz klikając dostajemy inny dialog. Może kontynuujemy rozmowę, więc może warto to robić. What's new, Gran? I've been working on baby sweaters for the church bazaar. Keeps me busy. Okej. Done anything interesting lately? I raised you. Lately, Gran. Oh, you know me, Gabriel. I always got my nose poked into something. You must run in the family. Okej, to chyba taka po prostu jakiś small talk, więc może nic istotnego, ale jeszcze Looking well, poklikamy. man. Thanks, dear. O nie, chyba do niczego to nie prowadzi. Can we talk, Gran? Of course, my boy. How can I help? Okej, a tu mamy po prostu dialog. Tu inny już kolor jest, nie wiem czy to chodzi o zależnie od postaci, czy co takiego. No dobra, najpierw na tych ogólne rzeczy trochę pociągniemy za język. What can you tell me about voodoo? Voodoo? What an odd question, Gabriel. Of course, you always were interested in monster movies and all that other weird stuff. You get that from your father and granddad. I don't know anything about it, dear. Of course, it was very big in New Orleans at one time, but you don't hear about it so much these days. Too much else in the world to worry about, I guess. What do you know about the voodoo murders? Oh, Gabriel, nothing. And I don't want to. I sometimes wonder what this world is coming to. No, babcia nie podziela naszych zainteresowań, jak widać. What can you tell me about New Orleans? New Orleans is very southern. Of course, though, not as much as it used to be when I was a girl. It's gotten much more influenced by the East Coast and that California stuff. Still, it hasn't changed as much as other places, I reckon. We've always been happy here. Tell me about yourself. Me? Oh, surely you have something more interesting to talk about. Oh, come on, Gran. All right, dear. What do you want to hear? Ale się narobili tutaj z tymi dialogami. No, coś takiego w miarę neutralnego. Nie będę też chyba tu każdej opcji eksplorował, bo to dużo czasu zajmie, ale to widzę taka mocno nastawiona chyba na dialogi, interakcje, gra. How you feeling these days? Fit as a fiddle, and don't you worry your head about it. Okej. Tell me about before you met Granddaddy. Well, you know I was born Rebecca Wright. My daddy owned a lot of land outside of town. We grew peas, corn, cotton, all kinds of things. It was a good childhood, but my father was very strict. He didn't much let me out of his sight. Tell me how you met Granddaddy. I met Harrison at a church revival. There was a traveling preacher back then, a big fella named Reverend Jim. I even remember his slogan, "Come to me to find your way." Your granddad was sitting right behind me and my girlfriend Alma, and at one point, old Reverend Jim was flinging his hair around with his fire and brimstone antics, and a piece of it, one of those small add-on do's for men, went flying off. I swear, Harrison and I were the only ones that noticed. We both started laughing to beat the band. Everyone looked at us like we were a couple of loonies. It was then I knew that he was for me. No to jeszcze pojedziemy tym. What do you do all day? You know how I love to knit and work in my garden? I also take long walks. It's the only way to keep an old body like mine from stiffening up. You're not old. Oh, don't be foolish. I'm older than the hills. Huh. Just tell me anything at all. I had your father when I was 22. The doctors told me I couldn't have any more after him, so I'm afraid I spoiled him rotten. Oh, nothing, never mind. All right, dear. Tell me about our family. Who would you like to hear about?
Your granddad, your father, or your mother? Ho. Tell me about my mother. Your mother was Margaret Templeton when your father met her. She came from a very wealthy Creole family in New Orleans. She was beautiful and reckless. She was madly in love with your father, of course, but I also think she liked defying her family. Trochę inne nazwisko nam detektyw tam podawał. No okej, zobaczymy. Tell me something about Granddad. Your granddad immigrated to America when he was 21. He worked his way through school, met and married me, and we had your father, Philip. Tell me about my father. Your father was my only child. How we adored him. Philip suffered from terrible nightmares, just like your granddad did. They were two peas in a pod. Since you're so interested in family history these days, why don't you go by St. Louis Cemetery No. 1 and visit the family tomb? It would be a sweet gesture. Maybe I will. Okej, kolejny namiar mamy. Tell me about yourself. Ach, to klikaliśmy, What more zaraz. do you want to know, dear? Przepraszam, Oh, nothing, never mind. to jest ta All sama right, opcja. dear. To wystarczy. No dobra, to jeszcze na odchodne dam jej jakiś komplemencik. You know, you get prettier every time I see you. You? Ale podrywacz z tego Gabriela. No dobrze. Ona miała nam dać jakieś rzeczy z tego co pamiętam. No i co? Mam ją pusznąć w tym celu? Porozglądam się może po jej wnętrzu. Może to jakoś pokomentuję też. On the wall are portraits of Gran and Gramps when they were young. Gabriel's inherited some good-looking genes. The sofa has a worn blue chintz pattern that Gabriel remembers fondly. Granny's knitting. She whips through that stuff like there was no tomorrow. Granny has a way with plants and kids. Okej. The stairs lead up to the attic. A tam będą te rzeczy. The wood in the bin is southern pine and is probably fossilized by now. Granny likes soft lighting. To autentyczna lampa naftowa? Fresh carnations. Granny's favorite. Ale ma chyba prąd. A to co... Gabriel grew up in this room. Just being here make him feel safe. And after about 5 minutes, claustrophobic. Okej. That clock has been in the Wright family, Granny's family, for centuries. Gabriel, No dobrze. To może pójdźmy tam. O! Rolka nie działa? No nie, to lepiej tak wybierać, bo I'm gonna go up to the attic, Gran. łatwo przyklikać Be się przez careful of the opcję. dust. Dobrze, babciu, postaram się nie wciągnąć zbyt wiele kurzu. Trochę tu rzeczy jest, ale które mnie mogą interesować? To dobre pytanie. Historie rodzinne mnie ciekawią. Tutaj pewnie w kuferku coś będzie. an elaborate mechanical clock, probably of Ooh. German origin, is among the discarded treasures of the attic. It doesn't seem to be running at the moment. Jakieś powiązania znów z Niemcami. That box of knickknacks has been up there for at least 5 years. There's a sketchbook on the chair that Gabriel vaguely remembers as his father's. No dobra, to może być ciekawe. I think I'll take Daddy's sketchbook with me. Od razu zajrzymy sobie tam. Gabriel looks fondly at his father's sketchbook and charcoal pencil. Też musimy to otworzyć. Kurczę, jakieś tutaj... No, takie straszne rzeczy malował. Images haunt the pages of Philip Knight's sketchbook. The way they
must have haunted his mind. Aha. The images touch a deep chord in Gabriel. So familiar are they that he finds it hard to believe they aren't from his own subconscious. No, jakieś poważne tam historie rodzinne są. Zatem, albo ciągnące się jakieś zaburzenia snu. Images No dobrze, to na razie może wystarczy mi tego oglądania. Tam nie ma nic do czytania pewnie. Nie. No to było czytanie, tak? A to otwarcie. No dobra. The old trunk look like it's gone to hell and back. Dam radę otworzyć? The czy lid is muszę- blocked by the clock. Ach, czyli zegar trzeba Gabriel wziąć. doesn't want to take the clock. O. A zatem będziemy brutalni. O, przestawił, bardzo ładnie. Teraz otwieramy, ale zagadki poważne tutaj są, widzę. I co mamy tam zajrzeć, użyć? Jeszcze raz, jak to było? Pick up, operate. No najpierw zajrzymy może do środka. Tak The będzie? trunk contains Tak jest. some old clothes, including a pair of leather shorts, Aren't those called lederhosen? serious hiking boots, more of Harrison Knight German book, Just what I need. and a bundle of letters. Love letters between Harrison and Rebecca. No nie wiem, czy chcę to czytać, ale zobaczmy, co Gabriel zechce wziąć z tego kuferka. I don't think there's anything in that trunk that would interest anybody but my gran. Na szczęście. To jest tylko open, czy również close? No dobrze, close też. Co tu jeszcze mamy? To chyba nie wiem, czy cokolwiek mnie tu może interesować. It's an old metal tub full of dust and cobwebs. To siodło? It's a A nie. lady's hat from the 1920s. O, From Gran's Virginia Woolf period. It's an old dusty bicycle tire. That must have been the year Granddaddy caught Santa on the roof. Grandma's attic is a storehouse of forgotten treasures and useless junk. It's Granddaddy's old golf bag. It's an old dress dummy that Gran had in her sewing room years ago. My first impression of the female form. That box of knick-knack. nie wiem, czy tu mamy coś Grandma's ciekawego. attic is a storehouse. Nie wiem, jakieś tam... Gabriel has seen these ornaments every year at Christmas for as long as he can remember. Tak, tego się mogłem domyślać. Coś tu jeszcze, to jakieś pudło jest, czy co? Grandma's attic Nie, is... Grandma... nie, nic Grandma. ważnego. No dobrze. The brass bed frame is from God knows where. Nie potrzebujemy. Koszyka chyba też nie chcemy. A może coś tam będzie? There's nothing I Nie. want in there. I think I'll leave that up here. No dobrze. Gabriel's not quite up to rearranging the attic. Za dużo animacji trzeba by było robić. No dobrze. Mamy zatem szkicownik. To coś jest. Chodźmy stąd. No dobra, to na razie babciu. Nie wiem, czy dostałem wszystko to, co chciałem od ciebie. Przynajmniej mam jakieś informacje, czego mogę jeszcze poszukać, gdzie pobadać interesujące mnie rzeczy. Aha, drzwi trzeba otworzyć. Buziaka babci jeszcze? Well, Gran, I better get going. All right, dear. No dobrze. Nie mamy żadnych innych dzielnic. Że... To nie jest coś. Jest. Garden District. Adwon Park. City Park. Okej.
One są Please select dostępne. the destination. A nie. No dopiero ikony Please chyba muszą select się the pojawić. destination item. Gdzie ten cmentarz był? Tutaj jest. No dobrze. To lecimy. Jest ktoś do pogadania i oho, jakieś symbole, poważna sprawa. No dobra, to tutaj, żeby nie napsuły mi się nagle jakieś rzeczy, to zapis zastosujemy. No jeszcze myślę, że zdążę rozejrzeć się po cmentarzu. Zobaczymy, co tu jest takiego. No, zgaduję, że trzeba będzie to rozszyfrować. The marks are reddish in color and reminds Gabriel of crosses. They look like they've been here a few days at least. No dobra, może ten koleś coś wie na ten temat. An old man tends the cemetery with movements akin to a slow drive. Near the Laveau tomb is a piece of red brick. Undoubtedly a cast-off from spiritual A ten co? graffiti writers. Zabrał się, nie pogadam z nim. No, ale zobaczymy. Food, trinkets, and more unsettling things have been left at Marie Laveau's tomb as offerings from believers. This is the tomb of Marie Laveau, Voodoo Queen of New Orleans. Odd-looking marks adorn the Laveau tomb wall. Okej, Food, trinkets, and no dobrze. vases seem to be a favorite decoration for the dead. No, rzućmy okiem. Using that on the tomb wall won't help. No dobra. A stone angel stands silently before a tomb. An angel with a cross stands guard over one of the tombs. This old tomb is in a sorry state of disrepair. O, This old tomb is in Za a szybko sorry kliknąłem. state of disrepair. There's probably no one left in the family to maintain it. It's an imposing marble tomb from the last century. Gabriel can barely make out the name. Hamilton. No dobrze. My poszukamy tego... O, zaraz, to już wyjście jest? A nie, przejście dalej. Jest. Jest grobowiec rodzinny, ale najpierw może An zanim nam old man tends the cemetery. umknie, to z nim sobie porozmawiamy. No najpierw powiedzmy, że na powitanie small talk. I'm sorry to bother you. You got something to say, son? You been working here a long time? Longer than you've been alive, son. I mayhaps be here longer than you'll be alive, for that matter. Okej. Mind if I pick your brain a minute? Go ahead. These folks ain't in no hurry. Mamy zbliżenie. No dobrze. Na razie może nie będziemy od razu atakować takimi trudnymi tematami, więc zapytamy o to, czym się tutaj zajmuje. Tell me something about St. Louis Cemetery, number 1. You know why the dead are buried in tombs and not in the ground, don't you? The water table's too high. Them coffins would float right out of their graves. Them dead would go floating right down into the water. 'Cause if it were Mardi Gras, nobody'd even notice. No to nie mamy chyba zbyt wielu tematów, o które moglibyśmy go pytać. Nie przesłuchamy go, Tell me about yourself. ale przynajmniej niech My powie. name is Toussaint Gervais. Oh, I'm the watchman here at St. Louis number 1. What exactly do you do here?
Oh, I keep the place tidy, cause, but a big part of my job, too, is looking out for the grievers, you know. People come to pay their respects, and they need looking out for. Sometimes they so grief-bound, they don't know what they doing. What can you tell me about New Orleans? Seems like everybody want to visit New Orleans at least once in their lives. And they love the cemetery tour. I see tourists in here every day of the year. What can you tell me about voodoo? They say it was part of an old religion from Africa, brought here by slaves. No, może nie będziemy go morderstwami męczyć. Obejrzymy sobie na razie grobowiec. Może na potem zostawię to eksplorowanie każdego możliwego dialogu. It's rather rude to interrogate the dead. Tak, znak zapytania nie oznacza, że chcę się o czymś dowiedzieć, ale że chcę pogadać. Więc sorry. O. The Wright family tomb. Several of Gabriel and Grant's family members are laid to rest here. No, się zabiera. Nie wiem, czy to istotne. Czy będziemy musieli gdzieś tam łazić za nim i coś mu z kosza wyciągać? No ale okej. No i co mogę tu zrobić więcej poza obejrzeniem tego grobowca? Vases seem to be a favorite decoration for the dead. A grinning grotesquerie tops one section of the cemetery fence. Vases seem to be a This family tomb bears the inscription, "Rest in peace," and the name, Fuller Mill. St. Louis Cemetery number 1 is one of the most historic and beautiful places in the French Quarter. This above-ground tomb is only large enough to accommodate one resident. To nie mądry pomysł i pewnie Gabriel tego nie zrobi, ale... The tomb is securely shut. No dobra. No to w sumie nie wiem, czemu miała służyć ta wycieczka. Nic specjalnego się nie dowiedziałem. No grobowiec zobaczyłem, ale... Co tam mam zostawić? Jakąś informację przez lupę na to popatrzeć? Tu coś jest. No, nie. To nie jest żaden szczegół do obserwowania. Seeing as how this is a cemetery, Gabriel doesn't really want to know what's all is in that trash. To przypadkiem kliknąłem na nim, no ale okej. No dobra, coś tam się poorientowałem, porozglądałem. Mogę się stąd zabrać, zobaczyłem jakieś symbole. Na razie nie wiem, co z nimi robić, więc... ten temat zostawiam. O, jeszcze godzina nie minęła, to może jeszcze jedną rzecz postaram się zdziałać. Odwiedźmy jedną z tych miejscówek, które tutaj nas czekają. Te tematy wydają się związane z voodoo. Police Station, no to już tam być może, nie wiem, czy to czas jakkolwiek upływa i czy jest możliwe, że trafimy do tego naszego znajomego. No pozwolę sobie tutaj na ten punkt widokowy pójść. To może da mi jakieś takie spojrzenie na cały Nowy Orlean, no albo przynajmniej na tą dzielnicę. Okej, mamy jakiś widoczek. St. Louis Cathedral. The original church on this site was built in 1724 and was named for Louis IX of France. That church burnt in the Great Fire of 1788.
The present church dates from 1851. Okej, informacje o mieście możemy zebrać, a co tam widać jeszcze? The Presbytery. This building was begun by the Spaniards in 1795 after a fire in Jackson Square. It was intended for monks, but now it houses historical exhibits. The Pontalba buildings are historical landmarks, built in 1849 and 1850 as residential apartments. Gabriel is standing on the balcony of a building across the street from Jackson Square. On the balcony are 4 mounted binoculars. Mam podejrzenia, że gdzieś może później w fabule trzeba będzie coś tam wypatrzyć, ale na razie właściwie nie mam jakiegoś celu. 4 pairs of binoculars are rigorously mounted on the cement floor. Okej. To było use operate. Okej. Pasuje mi. Okej. Możemy sobie popatrzeć. No tak jakoś w ograniczonym zakresie jest jakiś motocyklista, nie wiem czy to policjant, czy kto inny. Tutaj jacyś ludzie po trawie chodzą, tam gra jakaś kapela. No i tyle. No dobra, to pewnie możemy tam zejść i się porozglądać. Więc możemy popatrzeć sobie. No dobrze. Na razie się z tym zabierzmy. Skoro już tu jesteśmy, to od razu zejdźmy do Jackson Square i popatrzmy, jak z bliska wygląda ta lokacja. No właśnie, to co widzieliśmy. Więc mamy tutaj tego naszego motocyklistę. A police officer is either off duty or patrolling the park, or both. Coroner requests assistance at A blues band entertains on the lawn. Now that's music. People seem to be enjoying the park, despite the lack of sunshine. Jackson Square is a good place to rest while exploring the French Quarter, and a great place to be entertained by local performers. Anyone seen Joe? People seem... No okej, jakieś tam urywki komunikatów docierających do policjanta trafiają do naszych uszu. No dobra, godzina minęła, niewiele na razie zrobiłem, ale tak się zdążyłem trochę porozglądać. No pewnie trzeba pozwiedzać te lokacje i dowiedzieć się właściwie, co tutaj, jakiekolwiek, czy tropy mamy czegokolwiek, bo nie jest tu w żaden sposób wyraźny cel póki co wyznaczony. No w razie czego wrócimy do tej naszej księgarenki i tam może bardziej to ruszy naprzód. Na razie zapiszę to też tutaj, że jesteśmy sobie w parku i dalszą zabawę zostawię na kolejny dzień. A na dziś to tyle.